Bueno, en el día de hoy les voy a mostrar cómo hice mi cinemática 3D utilizando Blender, SketchUp y Avatar. Avatar para crear mi personaje que participa en la cinemática. Vamos a mostrar el paso a paso. Lo primero que hicimos fue pues agregar algunas mallas en Blender para así crear una casa con estructura en madera. Lo primero que hicimos fue agregar un plano para el piso de la casa, agregamos algunas mallas de cubos para así crear los parales de las maderas y la estructura. Se creó un plano para el césped y se texturizó. Después, a partir de escalar y rotar piezas, se duplicaron algunas piezas que eran iguales y así pues se modeló la casa, se modeló el techo, y así nos quedó el modelo de la casa final. Las mesas y platos que tenemos allá dentro de la casa se importaron desde SketchUp directamente en Blender. Para esto instalamos un plugin en el cual, para tener complemento en Blender, se activó ese plugin, se importó desde la carpeta zip que descargamos de SketchUp, se habilita y desde allí ya podemos pues importar cada una de estas mesas o modelos que queramos para nuestro escenario. En este caso utilicé las mesas, platos y sillas. Después de esto, creamos el avatar de mi personaje. Es muy sencillo, solo ingresar a avatar, registrarse, tomarse unas fotos de diferentes perfiles del rostro y agregar algún vestuario que queramos. Después de esto, se subió el personaje a Mitsamo, se agregó una animación. Las siguientes animaciones se descargaron sin textura o sin piel para así editar las animaciones que tengan una secuencia lógica desde Blender, en donde desde la línea del tiempo, abriendo el editor de acción, podemos pues con cada una de estas animaciones en animación no lineal dentro de Blender se incorporan las animaciones según correspondan y se organizan en la secuencia de mi personaje quedó así, un estilo de batalla. Entonces se pueden ver las diferentes animaciones del personaje, en la cual pues los usamos también en mi cinemática, que ya lo vamos a ver más adelante. Los personajes que utilizamos en nuestra cinemática fueron descargados desde Mitsamo y lo mismo pues se hizo las animaciones tal cual como dice en mi personaje. Se usó el personaje mío, el soldado, un caballero, otro caballero y un monstruo. Y en la creación de la cinemática, ya vamos a pasar a ella, hicimos con cada uno de los personajes, lo ajustamos al escenario y se ajustó las animaciones desde el apartado del editor de Blender de animaciones no lineales. Se ajustó cada uno correspondiente a su tiempo. Acá lo podemos ver directamente desde Blender. Si nos vamos a animación no lineal, podemos ver cada una de las animaciones de cada personaje y el tiempo y la animación correspondiente. Después de ello, lo que hicimos fue agregar un sonido para la cinemática en el cual nos fuimos a editor de video, agregamos los sonidos, unos sonidos que descargamos desde una página gratuita para no tener problemas de autor, en el cual pues se divide el sonido y se ajusta según el tiempo que va a durar la cinemática. Después de ello, lo que hicimos fue ajustar cada una de las cámaras. Se utilizaron tres cámaras que ya vamos a ver cómo se configuraron. Vamos a ver cómo se configuró cada una de estas tres cámaras. Se definen cámaras como activas para obtener más perspectiva de movimiento en la escena.
diferentes tomas, se unió y se ajustó pues de los tres planos, se abre la línea del tiempo para así acomodar cada una de sus cámaras, se selecciona el fotograma hasta el punto donde se necesita la cámara, luego se elige la siguiente cámara que se desea activar y se presiona control B para aplicar el cambio dentro de la animación. Este procedimiento se repite en cada una de las cámaras. Ponemos algunas luces para renderizar y no quede pues oscura la escena. Se pusieron unas luces de punto. El paso para renderizar, lo que se hizo fue configurar primero para que renderizara como video, como una salida MPEG 4 para la exportación del video. Además, en la selección del audio se seleccionó codec MP3 para así importar también el audio y tener una salida estéreo. Para iniciar el proceso pues, de renderizado se hace desde Blender, se selecciona ya sea en la posición de arriba, procesar animación, o se puede utilizar el atajo control más F12 para ejecutar la acción. El proceso de renderizado es un poco demorado dependiendo la máquina y obtenemos el resultado del video que lo pueden ver desde mi artículo. Bueno, y así pues fue como hice mi cinemática 3D. Espero les haya gustado y les haya servido. Muchas gracias.